السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، والشكر لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. لئن شكرتم لأزيدنكم، ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد. Mala ta' mana la. Dhâbuna Nabbhi, "Mon nyamana engko' èkowa." Dhâbuna Kanjeng Nabbhi, "Mon tang nyama èsebbhut, tang ommat ta' maca sholawat, berarti cerrè' èkowa." Allahumma sholli ala Muhammad. Sholawat bâdâ sè lopot. Tongèng sholawat, lo. Pa', Bu', sholawat nèka, Pa', Bu', palèng pendek bâca'anna sallallahu ala Muhammad, otabâ Allahumma sholli ala Muhammad, otabâ sè samporna Allahumma sholli wa sallim wa barik alaih. Jhâ' ngoca'an shollu alaih. Mon shollu alaih rèya bânnè sholawat, arowa bhâsa Arab, Madhurâna nyoro. Ghulâ nyoro empèyan, "Allahumma sholli ala Muhammad," empèyan kompak, "Shollu alaih," maca kèya bândil, dâ' iyâ rè, Pa'. Yâ nyaman nga' sudur rè, Pa'. Allahumma sholli ala Muhammad. Wah, tao kotodus la, dino. Jhâ' jhâng-onjhâng kèyaè rè, mateppa' bhârâng sè ta' teppa' malè. Wah, kan, dâi paghâwât. Pon. "Likulli syai'in thariqun wa thariqul jannah bil ilmi, warhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama'." Amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para alim ulama, para kiyaè, tokoh masyarakat, ghuru ngajhi, wa nahussu kakanda sè molja Al-Mukarram Kiai Haji Mursidi, beserta sadhâjâ para masyayikh sè hadir, bân ta' loppa keluarga besar dhâri obâ' ghulâ, keluarga besar almarhum almaghfurlah Kiai Haji Baidawi, pendiri pertama Jam'iyah Yasinan. Nah, maghi ko-ngako, yâ sè tabân tang emba rè tello popo. Ghi, dimangkèn sè ngonjhâng rè ponakan, tang kacong, kèng ta' toman nyabis. Iyâ. Walangè kodina ra, cemmis lu-ghâllu. Iyâ. Alhamdulillah, sokkor dâ' ka Allah, Jam'iyah Yasinan selalu eksis mabâdâ èrabui bân jamaah muslimin muslimat lakè' binè'. Moghâ-moghâ ollè barokana Yasinan. Amin. Ollè barokana bângaseppo. Amin. Mon la ollè barokana bângaseppo, ta' burungan polè, can ghi' buru. "Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama'." Lamon ghulâ bân ajunan nyambhung ka sè sobung omor, Allah bhâkal matoron barokah. Amin, Allahumma. Onèng ka barokah sampèyan, Pa'? Ta' tao. Èkabâlâ? Sia. Iyâ, polana bâri' ghi' gawat. Oh, iyâ. Tokang syuting tèkèrè ghentong. Sia. Iyâ, tatello' rèya. Ta' tao bâ' kalowar ghâmbhâr rèya, Pa'. Sound system, wa' dhâr-nyandhâr. Sia. Iyâ, bidhâng samorong. Bânnya'an bân kèyaè rèya. Nyal. Padin kèyaè, aèng. Duh. Ko' kan manjheng. Nah, mon ngonjhâng kèyaè rèya, mon bâdâ mèja, bânnè aèng, bidhâng. Aduh. Alhamdulillah. Iyâ, èberri' gelas. Duh. Aduh. Wah, iyâ, èberri' anu, Pocari. Iyâ. Èrèken la Halil kencing manis. Duh. Bola ghi, bola tinella. Duh. Aduh, iyâ kan manjheng sembeng kowa. Pon malem pangajiân, aèng malolo. Jân-ojânan aèng. Iyâ, jhubâ' bhiddhâng, kan, ngal. Arè bhendher can Pa' Tèngghi, jhâ' rep-arepan ojhân ra Halil. Arapa? Èsarang bân Pa' Tèngghi. Masa nèka ra, iyâ jhâ' rep-arepan bhiddhâng, arapa? Larang kopi, kowa. Yasinan, yasinan, wah. Aduh, palalangan. Iyâ, Pak. Pon, lanjut. Napa sè èkoca' barokah, Pak, Bu? Ziyadatul khair fil af'al wal ahwal wal aqwal. Nèka barokah. Madhurâna sanèka, Pak, Bu. Sè èkoca' barokah rèya, odi'in ghulâ bân ajunan bân to-poto èpaterros jân saè. Napana? Sakabbhiyânna. Omorra, rajhekkèna, kalakowanna, ibâdâna, romana, bisnissa, sadhâjâna nèka. Sapa sè ta' terro nga' nèka? Terro barokah, terro ta' terro? Mon terro barokah, tello' angghuy dhâbuna Kanjeng Nabi. Tello' rè bhungkana barokah. Bâ, mon la sè tello' èangghuy, ta' osa rowet tarètan palalangan. Dâremma, salasun munjiyatun, bâdâ tello' macem sè bisa masalamet ghulâ ajunan. Allah ta' pandang bulu, bânnè polana soghi, bânnè polana malarat, bânnè polana ana'na man Kapolsek, man Danramil, man Bupati, enten. Mon la tello' èangghuy, insyaallah barokah. Oh, dâteng polè bhiddhângnga. Bânnè sè amper, yâ, Cong. Toju', Cong, lesso kobân, deh. Ah, iyâ, mon dâ' toju'. Ah, iyâ, Pak. Jhâ' dhusa mis-cemmis mon ngonjhâng ponakan, yâ, Pak. Iyâ. Alhamdulillah. Tapè sè nomer kan perasaan ka bân, Pak. Saporana malèn, yâ. Walaupun. Napa sè tello' dhâbuna Kanjeng Nabi? Nomer sèttong, khasyatullah fis sirri wal alaniyah. Ghulâ bân ajunan èpakon dhâddhi kabulâna Allah sè padâ takwa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enga' napa tandhâna orèng takwa, ghi? Bânnè sè polana enga' ghulâ, Pak, Bu, bânnè sè polana bân surbana gamis. Bânnè sè polana èolok kèyaè, bhunten. Tandhâna orèng takwa ka Allah, napa sè èparènta bân Allah ghulâ ajunan pas ngalakonè, dhâr padâ èpakowat. Amin. Nyarowa la. Sè èlarang ajhâuwin, dhâr padâ èpakowat. Amin. Mon la dhâddhi orèng takwa, Pak, Bu, abâ' Allah pas adhâbu, bânnè ghun Nabbhi nèka, napa dhâbuna Allah? "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Orèng rèya mon la takwa ka Allah, maka odi'na bhâkal èberri' jhâlân sè pangghâmpang. Musibah, sossa, malarat, kèt-panyakèt bhâkal èpajhâu. Alhamdulillah. "Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib," dhâbuna Allah, rajhekkèna ta' èparèngè malarat bân Allah. Coba, mon orèng takwa, mara, Bâ' Latip. Terros kanto Bâ' Baidawi sè seppo. Asambhung ka Madhurâ, asambhung Kè As'ad lu-ghulu. Kè Sukri Bârbâringin. Terros Kè Zaini Tanjung, Kè Hamid bin Isbat Banyuanyar, Kè Imam Karai, Kè Ali Wafa Temporjo, abâ' orèng tako' ka Allah. Ah, rajhekkèna paghâmpang. È dimma bâdâ kèyaè ngala' drep landu'. Jhâ' tadâ' rèya. Apa ta' alako? Alako, kèng rajhekkèna èpalebbi ghâmpang. Jhâ' sakèng tarètan palalangan jam'iyah yasinan padâ nga' rèya, padâ Allah ta' pandang bulu. Cèng ghulâ bân biyân kèng nakal. Tèngghu kèyaè lambâ' ro. Aro mon ta' Isya, asholat berjamaah, ta' toron jâ. Nèng masjid langkor. Neng-neng, wah. Mon satèya. La bâdâ HP, kadhâng, "Assalamualaikum." Tet, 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 tet. Langsung ta' bèrèt jâ, langsung ondur, ya. Apa kang macè' kabur? Anu, lè', ya pesen ceppè, pompo arghâ larang, mangkat pas. Ya ta' padâ mon sanèka, Pak. Tandhâna rèng tako' ka Allah, ka Allah saè, tong. Nèka, pon. Sè larang ajhâu, ajhâuwi. La mon la tako' ka Allah, nyaman pas ta' ruwet. Bânnè ghulâ bân biyân sè koca' tako' ka Allah, bânnè polana abirit ngabi' ghân 3 meter. Kèng eppa'na èpacalopok malolo. Ya, bânnè. Apa sè èparènta bân Allah ngalakonè, sè èlarang ngajhâu. Dhâr padâ èpakowat. Amin, Allahumma. Sèttong. Nomer duwâ', tandhâna orèng tako' ka Allah, salaènna ka Allah mapan, ka Kanjeng Nabi mapan. Enga' napa Nabi Muhammad? Akhlakka mapan, ka rèng towa mapan, ka mattowa, ka ghurun mapan, ka tarètan lingkungan mapan. Coba, Nabi Muhammad, bâdâ kèyaè apidato Nabi Muhammad atokaran? Jhâ' tadâ'. Adâ'. Bâdâ Nabi Muhammad ècapo' panyakèt asam urat? Adâ' kèyaè sè pidato. Anapa? Karena Kanjeng Nabi dalam segala aspek kehidupan serba mapan. Onèng biyân, Bu', Pa', Nabi rèya mon adhâ'âr, arapa Nabi ma' ta' ècapo' panyakèt enga' samangkèn? Ghi sakè', sakè', kèng ta' enga' satèya. Satèya jhâ' rèng kencing paè', kencing cèlo', kencing manis, asam urat, kolesterol, aduh, macem-macem. Nabi ajâgâ kasèhatan. Onèng biyân, Nabi mon adhâ'âr, Pa', Bu', mon noro' Nabi, arèya sokkor kèya rè. Dâ' remma Nabi mon adhâ'âr serba sapertellon. Tabu' ka bâbâna èyessè'è kakanan, arèya mon noro' Nabi. Ka attassa tabu' kakanan aèng, è attassa èkosongè, arapa? Lè-ngennèngnga nyabâ. Mon rèng Bâlalangan enjâ', mon ghi' nyaman èbâri bâtek, dhing èbâtek ngejjheng. Dhing la ngejjheng aèng ta' nemmo kennengngan, dhing èpaksa aèng bâlâng kètengngen. Dâteng kencing manis, kencing cèlo', bânnè salana kakanan, tapè pola makan ta' sesuai bân Kanjeng panenneng noro' Nabi. Nabi mon adhâ'âr, mon la aromasa nyaman, ambu. Ghulâ bân biyân nyaman, wah, jiyâ. Noro' saprè pamara. Oh, dinna bân. Iyâ, possa' rumah sakit ajung. Iyâ, bâdhughân bât-bât. Wah, la nyellaghi. Anu, Lè', engko' can ta' nèng anu, Lè', nis-manis. Iyâ, tolos, kerrèng. Kakan, kulu wasyrabu, dhâbuna Allah. Kakan, nè'mat engko', wasyrabu, ènom. Wa la tusrifu, kor jhâ' bi-talebbi. Ter padâ sehat kabbhi, amin. Nomer duwâ', Nabi mon nom-ngènom, arèya noro' Nabi. Arèya niat ibadah ka Allah, ghulâ bân biyân mon ta' sehat. Kan ta' kèra bhâjâng, Pak. Yosinan, adâ' ta' entar pangajiân, ma' ta' entar bân ju ghering, ta' nyaman ghering, jâ. Mèlana, yu' sokkorèn lèbât pangajiân jam'iyah Yosinan, tarètan kabbhi sè hadir, moghâ-moghâ ollè barokana Yosinan, barokana kè seppo, amin, Allahumma. Èpatamba sehat. Napa Nabi mon ngènom? Enga' apa Nabi mon nom-ngènom? Yâ, enga' rèya Nabi mon ngènom. Noma nèng rèya. Nah, rè bidhâng. Jhâ' ghellâ' bâ'ân. Conto, ro. Bâ'ân ghellâ' bâri' conto, arè conto. Mè' lopot. Nabi mon ngènom napa bhâi enga' rèya. Bismillahirrahmanirrahim. Lerre, glek, alhamdulillah. Sanèka. Mon ghi' ènom polè, bismillah polè, glek, alhamdulillah polè. Anapa, ghi? Lambung lè ta' sakè'. Apa Nabi ta' ngajhâri kasehatan? Ghulâ bân biyân dhusa, lamon bhâdhân èpaksa alako, èpaksa abâ' sèngghâ abâ' pas dhâddhi sakè'. Dhusa ta' dhusa? Dhing la sakè' abâ' ibadah la ta' nyaman, nyarè pèssè la ta' bisa, masakola ana' la mogghuk, entar pangajiân la ghering kabbhi, palang ta' palang? Wajib ta' wajib ajâgâ sehat? Dhing Nabi mon ngènom nga' rèya, Pak, bismillah, glek, alhamdulillah, lambung la ta' sakè'. Mon ènom polè, bismillah polè, glek, alhamdulillah. Sampè' tadâ'. Bânnè nga' ghulâ bân biyân kadhung pelka', glek, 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 glek. Kaèng solar ka tangki jâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, ya, orèng tako' ka Allah. Napa polè? Tandhâna orèng tako' ka Allah, salaènna ka Allah mapan, ka Rasulullah mapan, ka rèng towa mapan. Ghulâ bân biyân tarètan palalangan, mon tadâ' rèng towa, ta' mungkin ada kita. Lerres? Maka, "Wa'budullah wa la tusyriku bihi syai'a wa bil walidaini ihsana." Dhâbuna Allah, "Eh, manossa kabbhi, marè ibadah bân ka engko' ka Allah, jhâ' kaloppaè mardhuwâ', dâ' remma abhâktè ka rèng towa." Apa dâ' hubunganna bân jam'iyah haul Yosinan? Bâdâ. Ghulâ bân biyân, mon tadâ' eppa' embu', ta' mungkin ada kita. Mon tadâ' sè matè, ta' mungkin bâdâ sè Mangkana penting ngarè kaulâ. Moghâ-moghâ acara nèka terros èparutin istiqomah sareng Allah. Amin, Allahumma. Lamon sampèyan, coba, pas ghâtè ka rèng towa, ghâtè ka emba, ka juju' sè la bâdâ è kobhurân, adu'aaghin. Dhâbuna Nabbhi, na' poto mon salalu enga' ka rèng seppona sè la dâ' omor, ka ru-ghuruna, orèng ta' bhâkal èpamalarat bân Allah. Napa polè pas èsadhâkaè. Sapa sè nyoro kabbhi? Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Tasaddaq ala mautakum." Sadhâkaè orèng sè dâ' omor. Moghâ-moghâ ajunanna longghu, ghellâ' la sadhâka kabbhi. Napa? Du'a tawassulin ghellâ'. Lerres? Èngghi, marè ghânèka sambutan kacong, ghi sama. Moghâ-moghâ po-seppon sadhâjâ, termasuk pendiri Jam'iyah Yasinan, ter padâ sapora. Al-Fatihah. Bhunga è kobhur. Mon pas empèyan ajhâng-onjhâng pribadi, onjhâng arèya rè. Ta' mendhâng 2 juta rèya. Haram ta' mendhâng? Bâgi ngonjhâng rèya, bârâmpa rè, Pak? Bâghâllu, ro. Bâghâllu. Engko' rèng jhâng ponakan satèya. Nyaro, mangkana ko' satèya rèya. Dhâbuna kaka' ghi, Bro, Ka' Mursidi, pabit, Lè', enjâ' ra bân sakejjhâ' ko' engko'. Jâ' ko' ta' sehat, jâ' bâjâ ko' ta' sehat kèya ko' engko'. Ah, mon bângko èpabit bân kaka' kan ko' sè bâgendheng rè, jâ' iyâ ra. Ah, abit ta' abit, ya tergantung voucher. Wa, ghâllu, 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 iyâ. Mon paling sagiga apa ta' 3 giga, YouTube lemmot, ta' notot. Ghâllu, bâghâllu, apa? Jâ' nongko' mènta cabisan, jâ' iyâ todus. Dhâddhi, mon bâdâ kèyaè tokang pidato, pas ngarep cabisan, ta' ollè. Kabâlâ can Kè Holil dâk lèkor, mon bâdâ kèyaè tokang ceramah, pas ngarep cabisan orèng, hokomma haram. Karna èlmo èpakon bân Allah bân Nabbhi sebbhârraghi soro bâgi ka ommat, nah, ta' ollè. Bâdâ polana, Pak, Bu. Mon ngonjhâng kèyaè can narjet kodhu sarèya can. Haram kalo apoy bâgi iyâ. Ongghu kalo apoy. Èlmo ta' ollè juwâl. Padâna ghulâ ka kanto, èonjhâng bân ponakan. Masa èngghi ghulâ, bâjâr ko', Cong, yâ enjâ' ra todus. Bânnè ngala' drep landhu rè, Cong. Enjâ' ella, ko' tako' dusa. Kan dâteng jâ-kajâ, dâripadâ barokah. Bâ mon ta' ècabis sampèyan, Kè. Anapa? Ta' arapa. La tugas engko'. Ta' dusa, Kè. Ta' dusa. Ta' haram, ta' haram. Ghun dâ' remma, Kè? Ghun apes. Iyâ la dinah, Cong, ta'. Iyâ ghun dâ' iyâ, ro. Na' ro can Gus Dur, gitu aja kok repot kan, dâ' iyâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Kènga'è, apa ghunana ghulâ bâ'na odi' berusaha dhâddhi orèng sè padâ takwa dâ' ka Ghustè Allah? Bâ, mon la takwa, tarètan, ongghuna apa sè èparowet? Ta' èparowet bân Allah. Tapè mon la tabâlik ta' takwa, Pak, dâ' remma pas? Dhâbuna Allah neng Qur'an, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna 'alaihim barakatim minas sama." Orèng mon la takwa dalam segala kehidupanna, jârèya bhâkal èparèngè rahmat bân barokah. "Walakin kadzdzabu fa akhadznahum bima kanu yaksibun." Orèng mon la can ghellâ' la ta' tako' ka Allah, dâ' remma la molaè ènthèng ka Allah, ka Rasulullah la ènthèng, ka rèng towa la ta' èjhâb, ka sè matè la tadâ' sè yasinan, la tadâ' sè sarwa'an tahlilan, tadâ' sè nyadhâkaè. Lu' dâ' remma dhâbuna Allah, "Fa akhadznahum bima kanu yaksibun." Lu' bân ko' lingkungan sè ta' asokkor ka rèng seppona salajân dâ' omor, ta' kantha èyaholèn, ta' kantha èbâca Fatihah bân sadhâkaè, lu' èpatoronna musibah. Ghun coma ta' asokkor èpatoron, kènga'è, 2 taon sabbhân musibah èpatoron bân Allah, sè nyamana corona, bâdâ tadâ'? Malarat ta' malarat? Malarat, Pak. Allah ta' pandang bulu. Allah ghun ta' adhâbu, "Ma' manossa korang apa bân ko' èpaodi' è dhunnya la ta' nyèwa." Èberri' nyabâ ghulâ ajunan ta' nyèwa. Tana la soro ko'-tongko'è, ghâbây roma, jhâlânè motor, tang dhi' jiyâ. Mara, korang napa? Èpadhâddhi manossa, èberri' mata duwâ' mella' meddhem la ta' nyèwa. Èlong ta' nyèwa, mara. Mon pas èlong ghulâ mèyan nyèwa, bârâmpa rè, Pak. Mara, ta' osa nya'-bânnya' èlong, rè. Arèya, Pa', Bu', istimewa rè. Mon bâdâ bâu, arèya sè nyambhung, bânnè rèya. Sapa kento', ya? Masa iyâ orèng kopèng kento' budhurin, yâ dimma? Yâ. Mon paca-kanca lakè'an, arè pas sompet. Dâ' remma, oh, kosè roko, wa buru dâna arè, Pa'. Ora, sokkor ta' sokkor? Orèng mon ta' sokkor, odi' ta' akan barokah bân ta' nemmo bahagia. Arapa? Ango'-ngo'an malolo. Allahumma shalli ala Muhammad. Apa toron, pas orèng ghun ta' sokkor èberri' corona bân Allah 2 taon, malarat, bah. Rèng tanè malarat, èngghi napa èngghi? Toko lockdown, entara ka dâ' emma usaha maskeran, lènga' sapè burung soèro. Adâ' Pak Tèngghi malarat, Man Camat, Kapolsek malarat, arapa? Dâ' proyek sakalè. Nyengngèr ta' nyengngèr? Nyengngèr kabbhi, pas. Terros, tokang pidato arè kaconto, arè. Tokang pidato adâ', tang panangghâlân salama 2 taon corona, wallahi karè panangghâlânna. Ta' ghenna, adâ' karè korongnga. Wah, mosèng corona. Ghulâ karè sombong sabbhân, Pa'. Arè ko' mon onjhângan lè saarè samalem pa' kalè 500-an kan 2 juta. Mon 2 bulân bârâmpa ca'an pèkkèr. Tapè dhâbuna Allah, ma' Halil ghun andi' èlmo sakonè' ghun pènter pidato ma' sombong. Jhâ' sè bherri' èlmo rèya engko' dhâbuna Allah. Ellu bân, èpamèlo kèya bân ko' ka corona. Adâ' pas panangghâlân karè korongnga. Ètanya'aghi kalabân Ka' Mursidi, "Iyâ, Lè', napa, Ka'? Bân molaè corona, bâdâ'ân onjhângan, mon ghulâ rèng bânnè kèyaè ghendheng, Ka', engko'. Ghulâ molaè corona, onjhângan sajân ta' ngabi' ghulâ, Ka'. Mon kalè sadâ' sakalè, Lè'." "Ma' bisa bân, Lè', osom corona, Lè'. Jhâ' dâ' acara, bâ mon èbungko acara malolo." "Ma' bisa, kan nyarèng matè, Ka', engko'." "Yâ onjhâng, ko', kadhâng asar. Napa, yâ to-bèto. Dina sè penting ta' kèkèp jhâlân kèya, yâ kan?" Yâ mon sè tako'an lockdown, di rumah aja, yâ geldep. Engko' èpagendheng la jhâ' iyâ, la. Dina kadhâng la maghrib, dâng longguna ra, apa jhung to-bèto? Iyâ, engko' dina, makè urusan supil. Sè penting kèya, yâ mik jhâlân, kan, ngaro. Mon èpagendheng tolos gendheng. Ngaro, apa? Anapa? Bânnè ghulâ ta' yakin ka panyakèt, can ghellâ'. Faruddu ilallah, sadhâjâ kasokana Allah, panyakèt sè paddhâng ta' paddhâng dâri Allah, pabâli ka Allah. Dâ' remma rèng lambâ'. Poseppon ghulâ bân panjhennengngan mon som panyakèt, mabânnya' sholawat burda lambâ'. Mèjong, som panyakèt ta'on. Ta'on panyakèt sè paddhâng, Pa'. Kè apa bân yu? Kè cèthak. Iyâ mellè kios kadon, bodrek, ta' bisa paramik. Iyâ mon corona èberri'na paramik, maè bâdhu bân rèng-orèngnga. Jhâ' makè dokter bengka kabbhi. Ha, kasokan Allah soro mabânnya' sholawat. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihimi. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habib. Ini kebun becah, dâ' Kota Hadra, toron la. Ongghâ la duit bân ko'. Dâ' Jong. Bâdâ bâbâ, ngakan ghi. Oh, iyâ, tinggal kalah, lapar ghi jân iyâ. Dina, kor sè ngadina ko'. Lagi rè nadra ko'. Nèka sholawat. Coba. Mala sholawat nèka, Pa', Nabbhi sè adhâbu, "Man shalla alayya sholatan wahidatan shallallahu alaihi asyron." Sapa sè maca sholawat ka Kanjeng Nabbhi sakalèyan bhâi, ta' osa sè lanjhâng, "Shallallahu ala Muhammad." Allah matoron 10 karahmatan. Moghâ-moghâ ghulâ ajunan bân to-poto, bân jam'iyah, yasinan bân ngakholè po-seppo, termasuk ma' ghi seppo kato, terpadâ'â ollè syafaat Kanjeng. Amin, Allahumma. Kèngaè pasan. Malè bâdâ ghunana ghulâ bherri' pangajiân. Mon terro barokah, palebur dhâddhi orèng sè maksod asokkor dâ' remma dhâddhi orèng sè takwa, apa parèntana Allah lakonè, sè jhâuwi alarangnga èjhâuwi. Cokop pon, ta' wet-ruwet. Bâjâna solat, pas solat, Pa'. Sarwa'an mayu, yasinan mayu, salawadhân mayu, muslimatan mayu, bilâ polè ko'. Lako maju maka soghi, karna Nabbhi Muhammad alako ghânjhârân. Ghânjhârân ta' ghânjhârân? Nabbhi alako, ma'. Buktèna Nabbhi dâri Mekka ka naghârâ Syam, coba adhârâ' rowa. Abisnis, ghulâ bân sampèyan alako ghânjhârân noro' Nabbhi Muhammad. Ta' alako, dhusa. Mon rèng Islam nakal pas ta' alako, èpakala bân orèng lowar Islam. Naudzubil. Ter ghâmpang kabbhi rejekkèna. Amin, Allahumma. Iyâ lako sè penting halal. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Arèya mon asokkor, saè ta' saè? Orèng mon ta' asokkor nèka, Pa', Bu', ongghu ta' nemmo barokah. Ma' entara barokah, senneng ta' nemmo senneng. Arapa? Ango'-ngo'an malolo pas mon ta' asokkor. Andi' 50.000, polana tatangghâ andi' 100, ngabâs ghi' 100. Plengngen ta' plengngen? Plengngen. Mèlana can ghi' buru sokkorèn. Sehat, alhamdulillah. Kellar ngajhi, alhamdulillah. Èsèmbhâng sè gherling. Nga' nèka ter sehat kabbhi. Amin, Allahumma. Corona 2 taon. Ya Allah, ghun ta' asokkor. Abit-abit bân Allah èpatoron polè. Manossa ma' ghi' teptep ta' asokkor ka engko'. Korang apa manossa? Marè corona èpatoron, bâ, embu'en corona toron kèya sabbhân. Omikron, lo. Bâ kan embu'en corona. Ri'-bâri'en toron polè, kèng sampèyan ta' sadar. Napa sè ri'-bâri'en? Jâina, jikron. Marè ka sapa? Marè ka congorra sapè. Mon pas marè ka congorra Halil, aghâghâp rè, Pa'. Pojhur ta' pojhur, bâbârâs. Aro jâina. Abit-abit toron polè. Ya Allah, mangkèn bencana lèndhu. Coba. È bârâ' Jakarta, ya Allah, moghâ-moghâ lèbât pangajiyân nga' nèka mangkèn, lingkungan ghulâ bân ajunan èpatambâ'â aman dâri kèt-panyakèt. Amin, Allahumma. Abâ sokkorèn nèka, Pa'. Arè caman tandhân tako' ka Allah. Salaènna ka Rasulullah, ka rèng towa. Alhamdulillah, abâ' asokkor andi' pa' embu', mon tadâ' rèng towa ko' ta' mungkin bâdâ abâ'. Sè ngandung abâ' embu', sè mamondhuk, sè ngèlaè, masakola, mamondhuk, sè makabin rèng towa. Maka ghulâ bân ajunan, birru aba'akum tabirrukum abna'akum. Lamon ghulâ bân sampèyan abhâktè ka rèng towa duwâ', sènga' matoro' ka cong-kacong, opènèn ummina, opènèn bapa'na. Nèka nomer sèttong, man waladaka. Napa? Sè malahir abâ' orèng seppo. Rèng towa. Nèka Allah adhâbu. Sè nomer duwâ', sokkorèn kèya. Sapa? Man zawwajaka, orèng sè makabin abâ'. Sapa? Matto. Paghântengngè rèng palalangan la. Rèng palalangan, tang grup lakè'an, ghânteng. Pèssè ngocaè, mobil Pajero, kèng sampèyan ta' andi' mattowa. Mon sampèyan ta' andi' mattowa, berarti ta' andi' binè. Mon lep-cellep, aghellungan rambutan. Ya, ghendheng. Anan mattowa, ho. Ma' bâdâ mattowana min-komin. Lesso ko', yu, mon tang mattowa. Arapa lè' celleng burin. Tapè sè lakè' èghellu', bârâs ta' bârâs? Bâdâ tadâ' dinna' sè bântan mattowan? Sè kemma orèngnga? Sè ko' ta' lahir mattowa, Allah. Dhâbuna Nabbhi, sè makabin abâ' jhughân ghântèna rèng ter padâ salamet. Amin. Sèra polè sè koca' rèng towa, dhâbuna Nabbhi, "Man 'allamaka," orèng sè morok èlmo ka abâ'. Sèra? Ghuru ngajhina ghulâ ajunan. Coba, tanpa ghuru ngajhi, enga' ponakan dinna' sè rok-morok. Ta' mungkin mondhuk ka pesantren. Tanpa ghuru SD, ta' mungkin ka SMP. Lerres? Onèng Kè As'ad? Kè As'ad Koraja. Arowa, Pa', Kè As'ad, Bu', arowa lahir Bângkonèng. Bângkonèng nèka dhâjâna parènduwân Pakamban è bârâ'na ro dhisa Bângkonèng, dhâlemma Kè Hafid, Paman Sugel. Kè As'ad lahir kassa lambâ'. Ghuru ngajhina ma' onèng, biyân. Sabellunna mondhuk ka Kè Holil Bhângkalan, Kè As'ad nèka ngajhi ka Majâdhi', nyamana Nyai Hajjah Khotijah, rajina Kè Sarkawi, pesantren Lu'-Ghulu' Sumenep. Kè Sarkawi rèya, Pa', pottrana Kè Raden Sodik Romo, Kè Raden Sahur, Kè Raden Abdullah, pottrana Sunan Kudus. Mapal bân, ghi, jhâ' ko' mondhuk dissa' lambâ'. Nyawa dhenna', rowa ghi seddi rowa. Tang kanca ghi, kèng, iyâ, abit ta' nyabis kaloppaè. Ma' bâ'en ghi' èko, ah. Iyâ, jhâng ghulâ. Sabhârângnga Pa' Mukit bâghâl bupati ghulâ. Kè As'ad ngajhi kassa, lambâ' Kè As'ad mon nyabis, èso'on dhibi', noro' parao, sè dibândhâ, toron bârâinduwân. Ya, santrè sè ngadâ', "Man tawadha'a rafa'ahullah," salaènna tawadhu' ka Allah, ka rèng towa, ka ghuruna, èpatèngghi pangkaddhâ sareng Allah. Ya Allah, enga' rowa santrè lambâ', wa' dhâddhi pesantren Situbondo, si pas Raden As'ad, wa' èbuwân. Coba, ka ghuru ngajhina mapan ta' mapan? Iyâ, mon satèya ghuru ngajhi, ro-nyoro malolo, ngallè, wah. Ya, santrè satèya ta' bârâs, Cèt. È bungko. È bungko. Bânnya' ghuru ngajhi ka ghulâ apèsowan, dhu dâ' remma ghulâ ra morok ma' masè ambu arapa. Jhâ' ghun èsoro dhu kalè ra pon ta' ongghâ ka langghâr. Ah, dinah jhâ' dâ' iyâ kabhâghusân, ngo. Mon na' ta' kèra jâ', iyâ palèng padâ. Iyâ tongghâl ghuru. Iyâ, mon santrè lambâ' mondhuk kèng terro èro-soroaghi, yâ. Iyâ, satèya, ro-nyoro. Yolok, mon santrè mangkèn nyaot, kèng panyaot terro ta' ghuli nyandher. "Bânjong, ka'dinto," ayo. Aro ghi' entar ka kancana, ro ghi'. "Apa, Can?" "Het, het, ro-nyoro arè." Arèya santrè satèya ta' bârâs. Yâ ta' bisa, matè oro kacong-kacong, sènga' na' ka ghuru ngajhina. Mon terro moljâ'â, wa min ta'dhimil ilmi ta'dhimul ustad, sè ngoca' ngagungngaghi èlmo, ngagungngaghi ghuru. Allahumma shalli ala Muhammad. Li-wali rèng Madhurâ, Ki Sarkowi, Ki As'ad, Ki Seni, Ki Leofa Temborjo, oh, li-wali Ki Halil bin Latif Bhângkalan. Onèng bân ka Ki Halil, ghulâ bân bân padâ ta' onèng. Wali. Ma' ta' wali, yâ, salaènna ka Allah, ka Nabbhi, ka rèng towa mapan, ka ghuruna mapan. Onèng ka walina Ki Halil. Lambâ', Pa', Bu. Bâdâ masarakat è Bhângkalan. Arèya mennam menjan, namen ghângan lako kèco' bân malèng. Nyabis ka Ki Halil Bhângkalan, cabis mator, Ghung. Apa? Men-tamenan lako kèco' bân orèng, Ghung. Abdhina men-namen ghâbây sarat ibâdâ. Ana' abdhina pamondhuk bhuto biaya, Ghung. Mon lako tadâ' tamenan ollè kamma ghulâ hasèl. Mènta jimat. Ta' arèng èberri' jimat bân Ki Halil ètolèsèn. Yâ, sabâ' tengnga panjhân. È sabâ' tengnga tegghâl, jân. Alhamdulillah. Setiap bâdâ malèng ngèco', acekka', jân, è tengnga tegghâl. Ètemmo malolo, Pa'. Arèya sè ngèco'. Bi-dhabi can èbukka' bân sè andi' sabâ, enjâ' tolèsanna Ki Halil apra jimatta ma' cè' mandina. Ta' rèng andhing èbukka' tolèsanna, jân. Ghun tolèsan Jâ'â Zaidun, dâ' iyâ ghun, jân. Madhurâna manjheng orèng, dâ' iyâ. Manjheng malolo. Yâ, mon na' Jalil Mahalil. Orèng sè manjheng malèngnga, alhamdulillah. Iyâ, ngaruh. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka mon dunya, arapa sabâb Kè Kholil orèng sè tako' ka Allah? Molja ta' molja? Moghâ-moghâ kita along-polong lèbât pangajiân, dhâ-padâ jhung-duwâ'ân dhâddhi orèng sè tako' dâ' ka Ghustè Allah. Amin, Allahumma. Nèka nyamana sokkor, Pa'. Sè andi' ghuru, sokkorè. Sè andi' ana', sokkorè kèya. Alhamdulillah, ko' la andi' ana', Allah ta' pandang bulu, bânnè polana ana'na kèyaè man camat, man bupati, sè andi' ana', sokkorè ana'. Maksodda dâ' remma? Opènè. "Akrimu auladakum, fa inna karamatal aulad ibadah." Eppa' bân embu' mon andi' ana', opènè ana'na bâ'ân. Maksodda molja'aghin, lamon eppa' bân embu' opèn ka ana', ana' ghulâ bân biyân bhâkal opèn. Lamon ghulâ bân biyân ta' opèn ka na' poto, na' poto ta' bhâkal opèn. Coba eppa' bân embu'. Buktèyaghi, pon, mè' ghulâ lopot. Ajunan andi' poto, andi' kompoy. Kèng biyân ka kompoy ta' opèn, alias ta' pèlak, alias cerrè', olok, Bah. "Yâ, Boy." "Apa, Bah?" "Dâ'enna' kerrong." "Jâ', mon ta' èkowa." "Arapa, Boy?" "Jâ' ko' emban, jâ'." Cerrè' rowa bânnè, ta' lolo. Coba opèn, mon ta' èghindhungi malolo, lerres. Sè nomer duwâ', dâ' remma. Ana' rèya sokkorè, jâ' pabudhu. Pandi' èlmo, ta' bisa morok ghulâ, ghi. Ta' osa rowet, eppa' bân embu' la ta' sempat morok, sibuk lako. Pasra'aghi, ya, ka congna. Yong Ahmad, morok. Èrina rè, kan manakan, mok, pasra'aghi. Iyâ, kor jhâ' pasra malolo ka ghuru nèser. Mè' pasraè malolo, iyâ koros. Jhâ' satèya parkir Kalisat 2.000 satèya. Jhâ' nuna. Lambân lantar Kalisat, prit, 2.000 rowa. Mon pas bâli pa' kalè, prit, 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 8.000 jiyâ, Pak. Pas bân ka ghuru ngajhi, ta' prit apa? Tanang tel-potel, iyâ. Ah, ko' kan lesso, ko' mon iyâ, pas tel-potel, rè kenapa, jiyâ? Ko' kan mon salèm orèng bânnya', bânnè aromasa molja, èpalemmes bân ghulâ. Dhi ghulâ tako' koroto'an. Pagenna. Ollè ta' cangkolang mon ka ghuru. Ah, salaman, salaman. Apa ta' bâdâ pen-lampen rowa. Iyâ, iyâ mon bâdâ cap Karno. Nyaro, aro satos. Mon ta' andi' kè, iyâ nga' piro terpal sè katoju' empèyan? Bungo 50 la. Sobung kè, ngarapa piro dun rambutan? Ta' arapa jâ'. La piro ngarè? Ta' arapa jâ', kor sè tebbel. 20, bâdâ wa' bâk bung-ambung, 2.000. Parkir polè, jiyâ. Arowa ghenna, neng-neng ngako santrè, ngako tang kèyaè, èlmona èkala', barokana èpènta, tanang kèyaè tel-potella. Berarti ada dusta di antara kita. Ai, kabâlâ ya siya malolo. Arèya rèng dinna' lesso ko' jiyâ, ko'. Lè, kendhâ' apa sakalè ko', lè. Allahumma shalli ala Muhammad. Palebur asokkor. Mon terro baro. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Rasulullah. سلام عليك يا رفيع الشان والدرج، عطفة يا جيرة العالمين، يا أهيل الجود والكرم، يا رسول سلام عليك يا رفيع الشان والدرج، عطفة يا جيرة العالمين، يا أهيل الجود وال. Ayo angkat tanang. رب فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافاة من الفتن يا رسول. اللهم صل وسلم وبارك عليه. يا رافع الشان والدرج، عطفة جيرة العالمين، يا أهيل الجود وال. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه. Adâ' ongghu jâ kanca. Oh, ngakan ongghu. Tolos. Pon. Kèngaè, lè ta' rogi. Odi' nèka, Pak, Bu, lè ta' rogi, èpakon pabânnya' sokkor. Orèng mon la sokkor berarti tandhâna orèng takwa ka Allah. Sanèka, lho. La toraè la orèng mon korang sokkorra. Jangankan bahagia, barokah ta' bhâkal ollè rahmatta Allah. Bâjâreng Allah sè adhâbu, "La in syakartum la azidannakum." Orèng mon sokkor ka engko', bân engko' tambâna barokah. "Wa la in kafartum," orèng mon ta' sokkor sakalè dâlem hidupnya, "inna adzabi lasyadid." Ellu' bân toronna bâ musibah. Naudzubillah. Moghâ-moghâ lèbât pangajiân mangkèn, ghulâ bân ajunan ètambâna barokah bân to-poto. Amin, Allahumma. Ènga'è, pas. Sè partama, carana sokkor, apa sè èparènta bân Allah pas ngalakonè. La ro nyamana takwa. Bâjâna solat, solat. Ngarowa la. Semma' ka masjid berjamaah. Semma' ka langghâr, yu' solat berjamaah. Ghânèka, binè'an, parabi. Mon parlo, Pa', rajina empèyan ruku'na ro, sataon salèna du kalè. Masa ruku'na sataon takerna jeng? Oh, dus-nodusè. Mon entar ka pasar, awing glowing. Iyâ, pas andai sataon ghi' tattaèn. Ghi' kerso', adhu. Ngedrat, ro. Ta' mon motor jhât bâdâ sokka. Mon ruku', ngedrat. Duh. Mè' bâdâ tamoy ya todus, Pa'. Ngampong bâjâng ko', yu. Jiyâ mosolla, Lè'. Ruku'na èpatto jiyâ ko', sè la najeng, Pa'. Madâ jiyâ ngedrat, ghâmpang, yu, ghun ngedrat, sè pentèng soccè, èko, ha. Carana, yu, la, patè dâ' padâ iyâ, Lè'. Iyâ, yâ, dâ'. Dulla mè' lèbât. Yâ, entar ka pasar, tako', duh, jâ' ra. Lakè'an, dâ' iyâ kèya. Abhâjâng, jhâ' rèng nyembâ ka Allah. Mon kalowar, cas-necis, yâ, magaya. Dhing entar ka Pangèranna, man-manyaman. Mon takbir nga' Habib, Allahu Akbar. Kèng sayang, ngakaosan. Bukki ka bâdâ tolèsanna Toko Tani Jaya. Jalan Palalangan nomor 27, Pacalopok sakalè, wa. Dâteng kancana, Allahu Akbar, ngabâs ka bukki kèbân Toko Makmoros sakalè, wa. Mara rapa ghenna. Ta' rapa jâ', Pa'. Dâ' remma dhâbuna Sayyidina Umar, "Wan nasu ma'ahum asbahu ala samanihim." Dhâbuna Sayyidina Umar, "Manossa rèya jhât la ro'-noro' samanna, saman lambâ' bân satèya ta' padâ." Iyâ, kor lampana ulama, lampana nabbhi, lampana po-seppo dhibi' jhâ' buwâng. Mon dâ' sèkona ta' kèra bâdâ sè samang. Silakan kaya, ta' arapa jâ'. Ta' napa, empèyan? Tolès la, andi' kalambhi tolès, kaos tolès. Kor tolèsan yang penuh positif. Contoh, "Yuk berselawat." Si, dâteng kancana ngabâs bukki ka, "Yuk berselawat." Kan enga' ko selawat, mapan ta' mapan? Cocok. Cè' cocokka. Motor, empèyan mè' andi' motor, tolès la, "Shallu ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim." Jhânjhâ satèya, ètrekka. Paghâmbhârrâ rèng binè' kang-nèkang salèbbhârân. Pas è bâbâ bâdâ tolèsanna, "Kutunggu jandamu." Sia, empo calopok sakalè, Pak. Sè neng budina, ra halil, ya ghemmet kèya, Pak. Duh, lesso kok. Bâdâ kok ghellâ' lèbât kok, rèng malem. Malem, ya dem bân sopir, dem bhâi ngo. Apa bâcana jiyâ? Ghulâ penasaran. Teng bâdâ ghâmbhâr rèng binè', can ghulâ mè' shalawat è bâbâ, enjâ'. Kenapa, ke mana pun ku pergi, akan ku kejar. Siyè. Ya, kejar mon trek mon cabbhi rowa ngo. Yo, dâno, yo. Duh, ledâ' sè bârâs, dino. Lesso kok. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Kènga'è, odi' lè ta' rogi, pabânnya' asokkor, ma'lè dhâddhi orèng sè tako' dâ' ka Ghustè Allah. Bânnè sè koca' orèng takwa rèya, Pak, Bu, bânnè sè polana abhâjâng malolo, pas ta' alako. Dhusa ta' dhusa? Dhusa kèya. Alako malolo, ta' ibâdâ. Dhusa ta' dhusa? Papadâ imbang, dhunnya sarè kaangghuy jhâlân akhèrat. Dâ' iyâ la, bhâjâng, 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 lako, lako, ka rèng towa can ghellâ', ka mattowa, ka ghuru, ka tatangghâ, coba ka tarètan, ka na' poto, mapan ta' mapan? Sanèka kèya ghulâ bân biyân sokkorè andi' ana', ana' lè asokkor ka rèng towa. Pamondhuk la kamma kasokanna empèyan, empèyan andi' ghuru bâng-sèbâng. Ta' lar sè jhâu, sè semma', na' ya bolong, ta' osa wet-wet. Empèyan sè ghâddhâng sanèka kènè' atè, ta' ollè kènè' atè, Pak. Dhusa ta' dhusa? Pasemangat. Mècong, lo-malolo eppa' bân embu'na sè bhudhuna. Mara bân mondhuk ka dâ'emma, marè SD, mara pèlè. Sokaraja, Tanjung, Sidogiri, Banyuanyar, Lu-Ghulu, Karai, pèlè. Ta' mampu jhâuna, pèlè, Kraksan. Apa Bendewasa, Kauman, pèlè. Temporjo, Nuris, Berbingin, Suger, pèlè. Ta' pernah jâ' bâko, Pak. Mènta sè semma' bi', Pak. Iyâ la, dimma jiyâ? Pèlè, Kiri City, Kamur City. Endi-endi bi' kabbhi. Saè ta' saè? Ta' mampu ghulâ, Kè. Mon jhâu, Kè. Arapa, Cong? Sepèda boros, Kè. Oh. Sepeda apa, Cong? RC sè ngebbul, kè. Oh. Mon pèyan andi' sepeda boros, terro irit, ghâmpang. Sabâ' kamma, kè? Sabâ' pesantren sè bâdâ toronna. Dâmma, sabâ' kasurèn, kan toronan dâ' la ora. Patè messinna. Molèn tonton. Yâ, para' gendheng la, Pak. Iyâ. È dimma bâdâ sowarghâ gratis? Jhâ' sè dicilo' sèbu. Bâghâl, ra. Mon pas ghulâ bân pèyan pasan, "Dinah la, Cong, dinah, Bing, ta' osa dhuk-mondhuk, tadâ' eppa' bânnè kèyaè." Gendheng ta' gendheng? Arè sè neggu' mik, wallahi, abâ ghulâ malarat. Abâ ghulâ rè, Pa', Bu', Cong. Abâ ghulâ mon sombhâko la andhu' dhibi'. Ongghu. Ghi' bâdâ bâ' latè, malarat ghi' ka Kè Jeppo, Kè Seppo, Kè Omar, malarat kèyaè lambâ'. Kèng pola, ana' ta' èpabudhu andi' èlmo pola dhâddhi orèng sè, mon pas pottrana empèyan. Coba, makè la èlmona ta' bânnya', tapè èlmona sakonè' tapè manfaat, pas èpadhâddhi ana' molja, eppa' bân embu'en noro', ajunan ta' pernah mondhuk, tapè pottrana empèyan èpamondhuk. Mon la mondhuk, ka langghâr, ka madrasah, ka pesantren, dhâddhi santrè. Mon la ana' dhâddhi santrè, eppa' bân embu'en noro' bâu, nyaman ta' nyaman? Kemma nyaman sampèyan bâu santrè, bân santrè bâu. Nah, bâjâ anona. Mara mè' ta' paham. Eppa' bânnè kèyaè, embu' ta' èolok ma' nyaè, dinah jangan kecil hati. Èssèna rèng sowarghâ, can ghellâ' orèng sè tako' ka, èngghi. Ajunan polana bânnè kèyaè, tapè sampèyan lebur ka pangajiân. Setiap bâdâ pangajiân, lebur apolong bân kèyaè. Karna sampèyan lebur bân kèyaè, empèyan noro' bâu kèyaè. Saè ta' saè? Kemma saè sampèyan bâu kèyaè bân kèyaè bâu. Bâjâ anona. "Yuhsyarul mar'u ma'a man ahabba," dhâbuna Nabbhi. Ommaddhâ engko' orèng Islam tidak pandang bulu, tergantung sè èkacintai. Ghulâ bân ajunan mon senneng cinta ka kèyaè, apolong bân kèyaè. Mon senneng ka Nabbhi, apolong bân, jelas. Empèyan apolong bân rèng dhâghâng mènnya' ro'om, noro', apolong bân sè kento', noro' bu apa? Iyâ la padâ, ah. Mèlana sampèyan tergantung ca'na sè talpè'è. Allah rè ta' mèlè ana'na sapa. "Kullu mauludin yuladu 'alal fitrah, walakinna abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisani." Ana' rèya ca'na eppa' bân embu'en, padâna teppong. Teppong terigu padâ potè, kèng arghâna teppong ta' padâ. Teppong padâ teppong, bilâ ècèta' arghâna ta' sama. Teppong larang. Ma' bisa larang, polana bân sè andi' teppong ècèta' èpadhâddhi mari, pas èbâdâin èblik, nyamana merek Mari Khong Hong Guan, 80 Indomaret. Bâ kan jhân rèng towa. Teppong terigu bisa modâ bârâmpa? 1000 nanèng. Ma' bisa bân sè andi' teppong èkaghâbây cilok. Iyâ, 1000 jiyâ. Èngghi, empèyan jhâ' ngo'-ngo'an. Moghâ-moghâ yu' duwâna na' poto ghulâ bân empèyan dhâddhi orèng sè molja kabbhi. Amin. Anu, tao sampèyan, duh, mon pas mondhuk sambi sakola, ollè dimma bâ'na? Empon, sè aberri' rejekkè Allah. Manossa ghun soro alako. Lako bisa èsarè, ijazah bisa èsarè. Kèng mon rejekkè dâri Allah. Kadhâng lakona padâ, ollèna pèssèna rejekkèna ta' padâ. Buktèna ghi' bhuru, sè nemmen bhâko. Mangkèn, sè bâk ngadâ' cuaca mapan, ojhân rang-rang, tebbel dâun, kellèr ngennèng, maso' kottholan 17. Lerres? Bâjâ ko' nemmen kèya ko', haram nemmen ko'. Èrè kan kèya ta' alako bân bhâi. Ongghu, lap, tanya ka rèng Dâk-Lèkor. Ra Halil la tanè, atanè. Èngghi. Sè nemmen bhâko, bâk modi, karna è adâ' kottholan 17, nemmen kèya nabâng. Alhamdulillah, èpabanjir bân Allah. Biru, jhân tebbel. Apana? Otangnga. Rejekkèna ta' padâ, sè penting usaha. Ghulâ bân empèyan sanèka kèya, Pa', Bu', ngaromat ana', la jhâ' osa kènè' atè. Mayu mondhuk dâ' mapan, bâlâ. Dina, rejekkè tarè paghâmpangnga, mapan ta' mapan. Kadhâng, Pa', Bu', rejekkè èpatoron bân Allah, èpalèbât pottrana empèyan. Allah matoron rejekkè, kadhâng bân Allah èpalèbât ana'. Conto, empèyan lè yakin, jhâ' kadhâng rejekkè èpatoron èpalèbât ana'. Contona, ghulâ bân empèyan mon andi' ana' kènè' napa nyaman? Bayi. Bâdâ rèng palalangan andi' bayi lahir langsung abhânta. Tadâ' makè ana'na kèyaè, tadâ' bayi ajaib. Tadâ' carètana bayi langsung lahir, pas abânta, "Pa', Ma', cucu Indomaret." Allah la sè ngator. Masalah susu, Allah la sè mabâdâ, ta' osa Indomaret. Setiap lahir, embu'en sosona pastè la èpakalowar bân Allah. Lerres, Bu'? Mara atanya ka eppa' ko'. Mara tanya, embu' neng-neng. Rèng binè', kan rèng binè' sè nyosoèn, bânnè. Wah. Rèng binè' sè kemma bhâi la, dinah makè la ma' nyaè. Mon rèng binè', mon ghi' ta' andi' ana', dinah ma' soson takerrènga' ghâddhâng, perres, haram ta' kalowar, yâ. Jhâ' la, kasokanna Allah. Tapè rèng binè', mon la andi' ana' rèng binè', sosona makè ghun nga' cengkèr, ongghu aèng soson èpangemmeng, sè ngampong, yâ. Edan orè rè. Nyèbâ'ân sè tojjhân. Jhât omma ta' tao. Iyâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana bayi lakè' bân bayi binè' ta' padâ. Jhâ' nona, saporana bânnè rusu rè, Pa'. Allah sè adhâbu jhât nèng Qur'an. Nyosoèn embu' ro, nyosoèn ana', ta' padâ, yâ. Mon noro' Allah, 2 taon. Apa tadâ' è Qur'an? Bâdâ dhâbuna Allah. Bânnè rusu, enjâ'. "Wal walidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimmar radha'ah." Rèng binè' nyosoèn ana' sè mapan can Allah 2 taon. Tapè dhisa'an ta' noro' Qur'an, kadhâng noro' bayi. Iyâ, nyaman ta' tao. Dâ' remma ma' noro' bayi, biyasana bu'-embu' mon nyosoèn bayi tergantung bayina. Mon bayi binè' èsosoèn kellar 2 taon, arapa? Polana bayi binè' mon nyoso lemmes. Kellar. Mon bayi lakè' enga' tang grup rè. Ghâllu nanti nèbâ neng-neng. Iyâ, tang grup. Mon bayi lakè' biyasana lambâ' èsosoèn ta' dâpa' 2 taon èambuwin. Arapa? Polana bâ'en ngèkkè'an. Yâ, lesso kono. Iyâ, iyâ, bâ'en kabbhi. Jhâ' tang grup, yâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Iyâ, ma' èambuwin, yo, jhâ' ghi' omor 9 bulân. Wah, iyâ, ghi' malolo bentol. Mèlana mon tang grup rèya, arèya, bayi lakè' rè. Arè mon kadhung nyoso bânnè ghun 2 taon. Arè omor 40, bhâkon ngelpè, kan. Dâno rè. Pas ta' parcajâ ka Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Kènga'è, carana sokkor sè partama, apa sè èparènta bân Allah patèngghi, wah. Intina nèka ghun, Pa'. Ampon, yâ. Ta' osa wet-wet. Carana sokkor sè partama, bâdâ duwâ' carana sokkor. Sèttong, apa sè èparènta bân Allah, lakonè, wah, selesai. Daripada èpamampu kabbhi, amin. Patèngghi. Nomer duwâ', carana sokkor ka Allah. Duwâ', mon urusan ibâdâ can ghellâ' patèngghi. Sè nomer duwâ', mon urusan dhunnya, bulâ bân biyân lè asokkor, mon dhunnya jhâ' ngabâsân ka tèngghina, èpakon ngabâs ka malè, conto, sè andi' sepèda jhâ' ngabâs ka sè andi' motor, arapa? Lè ta' stres. Biyasana, iyâ, muslimatan. Arowa biyasana. Nah, biyasana mon bâdâ tangghâ kellar mellè sepèda mapan, langsung, bah. La mellè sepèda mapan, jhâreng lakona padâ bân tang lakè, padâ ngala' drep, ollè dimma, mon ta' rajâ. Lah. Bâdâ tadâ' sè ngarèya? Dhusa ta' dhusa? Mon bâdâ tarètan Islam, dâ' remma. Mon bâdâ tarètan tekka hajhât, sokkorèn, bân yu, kakang la kellar lè-mellè, yu. Ollèna otang, Lè', sèyah manè' makènè ongghu aotang. Arowa lèn sè ngala' drep bhâko jârèya. Kèng pèssèna long-papolong, wa, ghâbây sepèda anyar, ajiyâ otangan, ngredit, wa, terminal Kalisat. Kan bâdâ è Sinnol, ro. Masa kreditan, mè' ta' parcajâ arè, mon sepèda kreditan, monyèna mesin ta' bâdâ. Èdingngaghi arè, deng, deng, deng. Deng, deng. Jâjâ alos, iyâ kèng deng, deng. Ma' dâ' iyâ, otangan. Bâri' antèngnga yun lè paghâdhi ka Siliwangi. La kèra samènggu setoran, apa ta' deng-deng? Ah. Sokkor ta' sokkor? Orèng rè, Pa', mon asokkor bisa aghellâ'ân, bisa amèsem, tanjhâna jembhâr. Orèng odi' mon la ta' ghellâ' sakalè, berarti sarebbhek. Nganu apa odi'? Terjembhâr. Amin. Mon dhunnya, ngabâs ka mabâ, sè andi' motor jhâ' ngabâs ka sè andi' bis. La, dhâggi'na pantar ka Kalisat, "Ya Allah, rèng Palalangan, ya Allah. Cè' terro Damri, ya Allah." La, bân ta' andi' garasi, la. Innalah. Polè wah ngoca'na, "Ya Allah, sè andi' bis jhâ' ngabâs ka sè andi' sepur." La. La ta' ollè. Kèng mon ta-mènta, patèngghi. Mon ta-mènta ka Allah, patèngghi. Jhâ' ghun, "Ya Allah, abdhina Palalangan. Terro Avanza, ya Allah." Siya, jhâ' ghun motor. Pala andi' pèssè, tokon 24 jhâm, mokka' ta' mokka'? Iyâ, mon rèng Islam jhâ' ghun motor. Orèng matè jhâ' ngèbâ motor. Paghun labun, lerres? Mon ta-mènta, patèngghi. Ya Allah, nga' nèka sampèyan mon ta-mènta, tèrowè kèyaè kakabbhi. Tèrowè habaib, mon ta-mènta ka Allah. Ya Allah, nga' rèya. Marè ya jhâna cerdas engko'. Ya Allah, abdhina rèng Palalangan, ya Allah. Sènèka. Nyo'on tekka hajhât sakalowarga, dhunnya akhèrat, ya Allah. Sabâ ta' penting, kor la bâdâ makè 10 hektar, ya Allah. Bân ngella' durep landu' malolo. Iyâ lopot mèntana bân. Nèngarè tengngana potong. Motor ta' osa tekkernya nya-bânnya', ya. Sèttong kor pon Pajero, ya Allah. Dâ' iyâ. Bân padâ ngodhong lik-mandellik, ya. Ghâyâ ta' ngennèng, ro. Jhâ' rèng Islam satèya, ya, maghâyâ malolo. Adel-model, bukan ndak boleh model, sesuai dengan modalnya. Dhu jhâ' rèng penghasilan 40 saarè, pas makan ka warung gizi malolo, karè ghusèna. Okor ghân kamampuan, Pa', lè asokkor. Sanèka, Allahumma shalli ala Muhammad. Abis, ta' bhuto, ya Allah. Sepur, ta' andi' rèl abdhina, ya Allah. Dâ' iyâ, bân. Kapal napa polè, ta' andi' lapangan, ya Allah. Dâ' iyâ. Dhâggi' parèng dina, ya Allah. Pèssè cè' bânnya'na ghâllu, ya Allah. Terro kapal, ya Allah. Si sampèyan katekkan andi' kapal. Kèng sampèyan ta' andi' lapangan. Ngampongnga dimma? Pilot sapa? Iyâ, sopir dhibi', mantar ka teng-ghenteng rèya. Sapa mèrosa tang roma? Motor to kapal bâri' nyungsep, lè', palang ta' palang. Mon ta-mènta patèngghi, ya Allah. Abdhina sè terro sakalowarga bân na' poto patekka hajhât, ya Allah. Pabisa nompa' kapal jurusan Surabaya, Mekka, Madinah. Alhamdulillah. Enga' rowa, mara mè' bâdâ sè noro' engko', ko' akhir Desember ka Mekka umroh. Iyâ, kor majâr. Noro' malolo, iyâ, kan, anu, kan bandara, kan, ya. Daripada tekka hajhât rejekkèna. Amin, Allahumma. Kènga'è carana sokkor. Ibadah patèngghi, ibadah apa bhâi la. Ka Allah, ka rèng towa, ka mattowa, ka ghuru, ka tarètan, ka tatangghâ, ka pangajiân, patèngghi. Mon dhunnya ngabâs ka mabâ, jhâ' ngabâs ka attassa. Lè asokkor, sè andi' sepèda, sokkor, alhamdulillah. Ma' sokkor bân, Cong. Iyâ, Lè', ta' andi' apa sakalè ko', Lè'. Apa bân, Gun? Adâ' sepèda, Lè'. Sepèda apa? Sekona, Lè'. Ta' lar ngobâ, Lè'. Sepèda apa? Grand. Grand apa, Cong? Grand Tombung. Bahkan jhât bâdâ Grand Tombung. Dinah. Irit, tang ana' kellar mondhuk, tèmbhâng rowa soghi, ana'na ta' mondhuk, palang ta' palang. Soghi nengko' can sè andi' Grand. Can sè ta' andi' Grand, alhamdulillah. Sè ma' sokkor bân, Bing, iyâ, tang lakè dâ' lakona, molaè corona la ta' kabâli. Nompa' apa bân? Adâ', ghun nompa' sepèda can Ra Halil sè boros ro. Apa? RC. Dinah makè boros tang ana' kellar mondhuk. Ko' bâri' lan-jhâlânan nyaman entar ka Sempolan. Ongghâ'ân ta' kowat. Madâ iyâ, dâ' Bing sina. Ètonton, iyâ. Dinah, sè penting setia sehidup bân istri ko'. Romantis nyaman. Kèng ghun ojhâng kan ngarowa. Ta' osa wet-ruwet. Dinah la. Sè ta' andi' sepèda RC, alhamdulillah, ma' sokkor bân. Iyâ, nompa' apa bân? Adâ' ka bârâ' ka tèmor, ghun nompa' sandal. Dinah makè nompa' sandal, jantung sehat, bârâs, ka pangajiân entar, bâri' ko' entar, tahlil yasinan, jhâm iyâ, entar kèya, èberri' berkat, kala', berri' polè, kala' polè engko'. Kan nyaman, kan? Sè ghun andi' sepèda pancat, alhamdulillah, makè sepèda pancat, tekka hajhât. Dâ' iyâ, iyâ tang ana' ta' mondhuk, kèng asakola, mondhuk. Dâ' ma, sabâ' kiamat engko' dinna', mara langghâr dinna', entar jhâ' dâri bukon 200 kalè jhâ' dâ' parè. Jantung sehat, asam urat bebas, kolesterol tadâ'. Dhu pèrèng, arapa? Tompes. Ila lapar jolon. Enga' rowa. Ta' osa. Can sè sehat, alhamdulillah. Sè ma' sokkor, iyâ, tèmbhâng mabârâ' la ta' ka pangajiân. Arapa? Ghering. Can sè sakè', jhâ' ko' ta' terro sakè'. Ajâ'. La kasokan Allah. Ko' la suntik. Ka dâmma kajung. tello kalè ko'. Ghun ta' plastik sè bâdhuk. Apa can dokter? Lambung can. La dina, sè pentèng bârâs, tèmbhâng malao, arapa? Matè. Soko. Syukurin. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon nèka-nèka kira-kira sè bisa madâpa' dâ' ajunan, bânnè ta' bisa nambâi pangajiyân, bânnè soal abit, bânnè sakejjhâ', sè pentèng manfaat, termanfaata. Moghâ-moghâ lèbât pangajiyân ghulâ ajunan sadhâjâ, ca-kanca panitia bân para masyayikh, bân majelis keluarga, terè tambâna barokah omor, barokah sehat, barokah rejekkè, ibâdâ na' poto. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim. Rabbi firli wa liman. Fatihah sè terakhir, Ki, khususaghi kaobâ' kanto, Ki, Ki Baidawi, perintis pertama, Ki. Jadi, moghâ-moghâ beliau terseng ollè rahmat pangapora dâri Allah, ghulâ ajunan po-seppona kabbhi èpapolonga bân ma-ulama bân ki seppo kabbhi kanto. Al-Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim. Saka'dinto, ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung du'a, arè kiai proyek. Arè, dun, arè ko' kon sossa, ko' mon nyonjhâng manakan, yè ngarè. Duh, paproyekan, dimma bâdâ kiai ngarè. Ih, pahwani piro rè, Mas, ya? Aduh, duh. Arè, ya, ini dobel tergantung, ya. Ya lah, majhâdhin nyebreng rè lah. Duh, lah. Kita rè, ghulâ bân biyân pastè andi' niat, andi' terro tekka hajhât, rè tekka kabbhi bân Allah. Sè songkan-songkan dhuli pasaè. Sè andi' musibah sossa dhuli panyèngghâ. Sè ta' tekka hajhât, dhuli tekka hajhât Mekkah Madinah, bân lembaga ka'dinto lembaga sè èpabarokah bân Allah. Al-Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Akhrijna ya Allah minadh dhulumati wal jahli wa akrimna ya Allah binuril fahmi. Allahumma arzuqna wa ahli baitina wa auladana wa talamidina min ahlil ilmi wal khair, wa la taj'alna wa iyyahum min ahlis syarri wad dahir. Allahumma ighfir lana dhunubana wa li abaina wa ummahatina, jaddina, ajdadina, wa li masyayikhina, muallimina, asdiqaina, wa liman ahsana alaina, wa liman awsana bid du'a, wa li jami'il muslimin wal muslimat al ahya minhum wal amwat, ya qadiyal hajat, ya qadiyal hajat, ya qadiyal hajat, khususon sadhâjâ paseppona jam'iyah yasinan. Irfa' lahumud darajat wa dha'if lahumul hasanat, kaffir anhum. Wa khususon, Allahumma firham warham Hadrat Syekh Kiai Haji Baidawi wa usulihim wa furu'ihim. Irfa' lahumud darajat wa dha'if lahum, kaffir anhum. Allahumma anzilih rahmah wal maghfirah. Innallaha malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma jammilna bil 'afwi was salamah, wa haqqiqna bit taqwa wal istiqamah. Allahumma arzuqna ilman nafi'an, wa rizqan katsiran halalan thayyiban mubarakan, wa dzurriyyatan thayyibatan sholihin was sholihat min ibadika sholihin was sholihat min ibadika sholihin. Al ulama, al amil, al musannifin. Bijudika wa bikaramika wa bisyafaati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.